Sultan ĉu jen vi diris vie dio kaj hodiaŭ nokte mi volas prezenti al vi kelkajn esperantajn libretojn kiujn mi gajnis dum la jaroj kaj dum miaj vojaĝoj ĉirkaŭ Esperantujo. Sed antaŭ ol mi prezentos tiujn libretojn, mi simple volas demandi vin pri unu afero kaj ankaŭ informi vin pri unu alia afero. Do unue mi simple volas diri ke la veronta retbabileja kunveno estos sabate laŭ mia tempo je la naŭa matene. Do se vi volas paroli kun mi kaj espereble kelkaj aliaj esperantistoj, simple elŝutu la programon kiu estos en la priskribo sube kaj partoprenu kun ni. Kaj la dua afero estas ke mi volas demandi vin ĉiujn: kiel vi unue eltrovis mian kanalon? Ĉar fakte tio povas helpi min plibonigi mian reklamon de ĉi tiu kanalo. Ĉar fakte lastatempe mi komunikiĝis kun unu aparta esperantisto, kiu rakontis al mi pri sia historio, sia rakonto, mi supozas. Li estis esperantisto antaŭ longege, sed ĉesis uzi la lingvon post iom de tempo, kaj hazarde lastatempe li serĉis pri Esperanto en Google kaj trovis mian kanalon kaj poste decidis ke li volas plu lerni ĝin. Kaj fakte li ĉesis lerni la lingvon dum 20 jaroj aŭ pli. Mi ne povas memori, sed ne gravas. Do tio estas tre interesa eltrovo por mi, kaj nun mi volas demandi vin ĉiujn: kial vi ĉiuj eltrovis mian kanalon la unua fojon, mi supozas? Kaj nun mi volas prezenti al vi la libretojn. Do lastatempe verŝajne vi memoras, se vi spektis mian videoblogon kie mi iris al Esperanto-domo lastatempe, vi memoras ke mi renkontiĝis kun japana esperantistino, kaj fakte ŝi donis al mi du libretojn de ŝia loka asocio. Do ŝi donis al mi ĉi tiujn libretojn, kiel vi povas vidi. Ĝi nomiĝas La Suno kaj ĝi estas de la Yamanashi Esperanto Societo. Kaj tio estas ege interesa, ĉar mi tre ŝatas kolekti libretojn de ĉirkaŭ la mondo. Do kiam mi vidis tion, mi diris: mi volas tion. Kaj mi tralegis ĝin, kompreneble. Mi tralegis la partojn kiujn mi povas kompreni, ĉar fakte la plejparto de ĉi tiu libreto estas en la japana, sed estas kelkaj... Unu momento. Mi devas prezenti ĝin al vi. La plejparto estas en la japana, kaj mi ĵus prezentis al vi la Esperanto. Mi estas stultulo. La japana. Kaj kiel vi povas vidi ĉi tie, sed vere ne gravas. Mi ŝatas ĝin, ĉar fakte lastatempe dum la pasintaj kvin jaroj multe da asocioj ne plu elsendas fizikajn libretojn. Ili fakte simple elsendas per retpoŝto. Do estas bone ke mi povas gajni ĉi tiujn libretojn, sed ankaŭ ili estas iom malnovaj. Ĉi tiu estas de 2010, do mi ne scias, ĉu ili plu elsendas fizikajn libretojn. Sed ne gravas, mi simple volas prezenti tion al vi. Ĝi estas tre baza libro. Mi supozas, ke iu simple printis ĝin kaj donis ĝin aŭ disdonis ĝin al siaj samklubanoj. Kaj la dua estas de la Aŭstralia Esperanto-Asocio. Jen ĝi. Ĝi simple nomiĝas Esperanto. Kaj estas informo pri la plej lasta kongreso ĉi tie. Ĝi estas tre bela libreto, sed mi pensas, ke ĝi nur elsendiĝas kelkfoje jare. Mi ne scias entute, ĉar mi ne ĉiam estas membro de la Aŭstralia Esperanto-Asocio, sed almenaŭ kvar fojoj jare, mi pensas. Sed ĝi estas tre bela libreto, sed mi ne certas kiom longe la asocio daŭrigas elsendi ĝin fizike, ĉar kiel vi povas imagi, kostas multe. Tio estas Nicole, ŝi estas de la loka federacio, kaj ankaŭ estas Trevor Steele. Li estas fama esperanta aŭstralia verkisto. Ĉu mi estas en ĉi tiu libreto? Mi ofte estas en la libroj simple pro tio, ke ili ŝatas mian vizaĝon. Sed mi pensas, ke mi ne estas en ĉi tiu libreto. Sed mi supozas, ne gravas. Kaj ĉi tiu ne vere estas... ĝi estas libreto, sed ĝi ne estas asocia
libreto. Mi gainis ĉi tiun kiam mi vojaĝis al la Esperanto-urbo en Germanio. Kaj kiel vi povas vidi, ĝi diras pensu tutmonde, sed agu surloke. Pardonu, mi ne povas legi ĝin de tie. Ankaŭ ĝi estas tre bela, tre brunta, kaj mi ŝatas ĝin. Duono estas... mi pensas ke duono? Yes, duono estas en la germana, kaj la alia duono estas en Esperanto. Do mi simple volas prezenti ĉi tiun libretojn al vi ĉiuj. Se vi volas, vi povas sendi al mi libretojn de viaj lokoj, de viaj lokaj asocioj. Simple iru al la retpoŝtadreso en la ĉefa parto de YouTube. Mi forgesis kie ĝi estas. Mi pensas ke ĝi estas en la primi sekcio de ĉi tiu kanalo. Do jen ĉio, mi simple volas prezenti ĉi tion al vi, ĉar ĝi interesas min, kaj espereble vi trovis ĝin interesa. Se ne, fek al vi. Do jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmeto. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi fotos vin, kaj enmetos ĝin en unu el ĉi tiuj libretoj. Kaj skribos artikolon pri vi. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj tiuj estas Andrew Tim, Alexander Tolfesen, Bonkora Komencanto, JZ Knuckles, Mia Panjo, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, kaj James Harlan. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi povas... povas pliboniĝi estontecen, vi povas pari la ligilo sube en mia priskribo.